Ku nos a disidí pa no introdusí eigen bijdrage, pasobra nos no tabata di akuerdo ku e pensamentu di CFT. CFT a bisa ku nan no ta di akuerdo ku ora introdusí un eigen bijdrage mester bin un vangnet. Nan a bisa e vangnet ku nos a presentá tin demasiado persona den djele i nos a presentá un manera kon pa finansiá e eigen bijdrage aki tambe por medio di un begrotingsfonds i CFT tabata tin un opinion negativo riba esaki. Nan a bisa nan no ta di akuerdo ku e introdukshon di e begrotingsfonds e ora esaki a kondusí ku nos mester a buska otro alternativa pa remplasá e echo ku nos no ta introdusí e eigen bijdrage mas. E eigen bijdrage lo mester a bespaar entre 3 pa 4 mion florin. E alternativa nos a bai busk'é den remedinan, i nos a informá CAFT tambe e motibunan pakiko nos no ta sigui ku e introdukshon di eigen bijdrage i nos a splika nan tambe durante reunion i nos a kompartí tur informashon aki ku nan kiko nos ta bai hasi na lugá di eigen bijdrage, kiko nos ta remplasá e eigen bijdrage i kuantu esaki lo por bespaar den e tarea ku nos tin di reformá e gastunan di AZV. Loke nos ta bai hasi ta ku nos a hasi un estudio i nos a kondusí diferente seshon ku importadó di remedi, ku AZV, ku Inspectie der Geneesmiddelen, ku apothekers tambe, i a base di tur e reunion ku nos a kondusí i tambe a base di estudio ku a wòrdu hasí, konhuntamente ku AZV, a konkluí ku tin un potensial hopi grandi pa modernisá nos lei i baha gastunan di remedi. Den e kuadro aki, esaki ta e alternativa ku nos a presentá na CFT: en bes di sigui ku e eigen bijdrage ku ta afektá e asegurado, nos ta bai focus pa baha i redusí e gastunan di remedi i tambe nos ta bai hasi kambio den e dekreto di remedinan, e Landsbesluit Verpakte Geneesmiddelen, i esaki ta i a base di e siguiente puntonan di kambionan nos ta bai perkurá pa baha e gastunan di remedi, pa asina nos por yega tambe pa kumpli ku e reformanan ku nos tin kumpli kuné konforme instrukshon ku nos a haya di BZK di Hulanda, ku ta para tambe den akuerdo ku nos tin ku Hulanda pa hasi e reformanan aki. Nos ta bai stimulá kompetensia, nos ta bai perkurá ku e apotheekprijs ku lo bai tin ta e base, e richtlijn sentral pa kalkulá e prijs di remedi importá. Awor esaki no ta e kaso. Nos ta bai introdusí tambe un struktura di diálogo a base di kual lo reuní regularmente ku e sektor, ku importadónan, ku apothekers, botikarionan, ku hospital i AZV kon ta baha prijs di remedinan karu i tambe nos ta bai fasilitá e proseso di registrashon di remedi. Remedinan ku ya kaba ta registrá na Hulanda, Europa, na Merka òf na Canada, lo haya lo wòrdu e proseso di registrashon lo wòrdu aselerá. Esei no ta e kaso na e momentonan aki i dor di aselerá esaki, dor ku nan ta registrá kaba na e paisnan ku nos a menshoná, naturalmente esaki lo kondusí na redukshon di gastunan tambe. Ke men e kambionan aki di e Landsbesluit Verpakte Geneesmiddelen ya kaba ta kanando i e besparing ku nos ta premirá dor di hasi e kambionan menshoná, nos ta kere ku nos lo bespaar entre 7 ku 8 mion florin pa aña.